Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve baiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, บัตรประจำตัวประชาชน awˬ hk'aw lo bvuhꞈ nehˉ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, a shu ve teˇ g'aˇ ve aꞈ บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ g'a suh k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ bvuhꞈ nehˉ taˍ ve cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le ve kaꞈ. Lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a loˍ chaw, chaw ca g'aꞈ te piˇ maˇ loˍ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, neˉ hui chaw yaˇ chaw teˇ yanˇ cawˬ k'o teˇ yanˇ heuˆ gaˇ ve le, nyi ma a loˍ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ lawˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, teˇ nyi k'o uiˍ la k'o chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ dawˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ lawˬ k'o, haˆ haˆ uiˍ tu la gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ mawˇ e gaˇ. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le, uiˍ gaˇ leh awˬ aˉ mawˇ gaˇ-oˬ lawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htawˇ kaꞈ le, chi beuꞈ nyi haˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yehˇ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Shu teˇ maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ uiˍ la gaˇ leh awˬ maˇ mawˇ e gaˇ lawˬ le, a shaꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi ma ma maˇ k'ai tcuh gaˇ. Yaˇ nehˬ htaˇ hk'e le tiˉ hpehꞈ gaˇ ve lawˬ le, ngaˬ dawˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Leh le ngaˬ hui a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw laiˉ g'aˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve yoˬ. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e tawˆ e daꞈ-oˬ le leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai tuˬ, hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai tuˬ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi laˇ ve yoˬ. A shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ awˬ ve lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ lawn k'o, liꞈ hiˉ awˬ peuˬ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve lehˬ ปริญญาตรี k'oˆ ve le, oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ lehˬ ngaˬ hui hiˉ awˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ yeunˇ hkanˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, liꞈ hkawꞈ taˇ le maˇ heˆ kaꞈ 12 taˇ hk'e ceh tiˉ hiˉ awˬ peuˬ aˉ ve kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ cuˇ caˇ ve htaꞈ pa taw, shu 20 hk'awꞈ ceh tiˉ hiˉ ve kaꞈ, 25 hk'awꞈ hiˉ paˍ kaꞈ cawˬ le, maˇ shu daꞈ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ liꞈ hiˉ ve htawˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh hiˉ ve law k'o, a shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ awˬ ve lehˬ, liꞈ hiˉ awˬ peuˬ ve diˇ diˇ yoˬ. A shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ le ngaˬ hui liꞈ hiˉ awˬ peuˬ laˇ. Iˉ awˬ ve kaꞈ le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ ปริญญาตรี k'oˆ ve lehˬ, liꞈ maꞈ teˇ maˬ lehˬ cawˬ cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ kanˉ ca te caˇ ve htawˇ, shu liꞈ maꞈ nyi laˇ tuˬ ve lehˬ, ปริญญาตรี k'oˆ ve liꞈ maꞈ teˇ maˬ htaꞈ awˉ lawˉ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nyi cawˇ ve, kanˉ aˬ ma te caˇ k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e awˬ kanˉ ca shaꞈ maꞈ e tuˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ pa awˬ e geh lo laꞈ sheh hk'o leh awˬ hpu lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ ceˇ mehˍ. Liꞈ มหาวิทยาลัย le ปริญญาตรี hiˉ awˬ peuˬ a laˇ ve law k'o lehˬ, a shu yawˇ g'uˇ piˍ yawˇ hu g'a tuˬ awˬ pon g'a dawˇ nyi ve yoˬ ceˇ mehˍ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le, a shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ yehˇ chehˇ ve le, โทรศัพท์ hpfuhˇ maˇ k'oˆ, internet hkawnˍ nuˉ hpfuhˇ le, kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to yawˇ ca leh awˬ yehˇ k'ai cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ pa awˬ e geh lo ceh tiˉ lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ ceˇ. Taˍ paw la htaˇ gaˬ leh awˬ 20 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le neˇ hui awˬ pa awˬ e ca caˍ ca taw laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ hu uiˍ laˇ ve lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ-oˬ le. Ngaˬ hui 20 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ gaˬ g'a cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le a shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ le 20 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, hk'aˬ ve teˇ yaꞈ daꞈ maˇ daꞈ ve, te cawˇ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ pehˍ g'a cawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Dawˇ nyi yaˇ gaˬ ve le, kanˉ hpehꞈ aˉ k'o aˉ hk'aw k'oꞈ e cawˇ le, aˬ mvuhˬ aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ e k'o awˬ pa awˬ e dawˇ haˍ la, chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a dawˇ suhˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, leh ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui peuˬ laˇ htaˇ law k'o, ciˍ miˇ hteꞈ teˇ caˇ ve le, oˇ awˬ mawˇ hawˇ a kuiˬ shu te meh a ve caˇ tuˬ teˇ vuiˬ caˇ ve chi hk'e lehˬ hpu peuˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui dawˇ nyi leh le, yuˬ veu laˇ leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˇ puiˉ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 20 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawꞈ ceuˬ teˇ ceuˬ le, caˇ naˬ caˇ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nyu ve mawˇ teˇ yaꞈ yaꞈ พิเศษ heuˆ gaˇ laˇ ve law k'o, vuiˬ g'a tuˬ awˬ pon le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hpu g'awˆ taiˍ puiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ htaˇ hk'e le le laꞈ naw juˇ a leh awˬ chi ve heuˆ a ne e-oˬ, a pa oˇ ve heuˆ a k'oˆ leh awˬ vaꞈ gu te ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hpu g'awˆ taiˍ puiˉ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Suhˍ yaꞈ teˇ yaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve le hk'aˬ hk'e te leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ kanˉ te caˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ leh awˬ yehˬ k'a cawˬ g'a leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ hu g'a piˇ tuˬ ve jiˬ cha ve law k'o, jiˬ teˇ hpaˍ te shehˍ peuˬ tuˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a dawˇ nyi yaˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hui peuˬ laˇ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ law k'o lehˬ le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ pa awˬ e geh lo a hkawnˍ g'a lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ shiˍ yaˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. K'awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ caˇ naˬ caˇ gawˬ puiˉ law k'o, a shu hk'aˇ yawˇ mawˇ saˍ laꞈ uiˍ geh lo k'ai puiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 20 hk'awꞈ gaˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e htaꞈ ceh tiˉ cuˇ yaˇ maˇ heˆ awˬ ceˇ. Leh le awˬ leh meuˇ 10 yaꞈ law k'o, dawˇ nyi yaˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'e ma gaˬ-oˬ ve, shu hk'e le hpehꞈ la-oˬ laˇ, liꞈ hiˉ awˬ peuˬ-oˬ laˇ, kanˉ g'a te-oˬ laˇ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi yaˇ gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. A shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw mawˇ kanˉ te caˇ paˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui yehˬ k'a ca ve awˬ yanˇ k'oˆ k'o, a tcuhˉ lehˬ maˇ gaˬ daꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, 20 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui yehˬ k'a ca kaꞈ hpehꞈ la-oˬ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo law k'o, maˇ awˬ ve awˬ pa awˬ e chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh awˬ, yaˇ uiˍ awˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ hu a piˇ ve yoˬ. Liꞈ hiˉ awˬ peuˬ kaꞈ kanˉ maˇ te caˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e geh lo hk'e te chehˇ caˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ nuˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ca guˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shu ve awˬ liˇ law k'o lehˬ, a shaꞈ 18 hk'awꞈ gaˬ laˇ ve law k'o lehˬ, yehˬ hk'aw g'a tawˆ e ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a nyi haꞈ shaˉ g'a hu ve yoˬ ceˇ. Awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ-oˬ ve naˉ le, a shaꞈ 18 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o hpehˇ tawˆ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ oˇ hk'e maˇ heˆ le. Mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh awˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw le vaˇ le teˇ hpaˍ kaꞈ peu daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, liꞈ hiˉ awˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hu g'a tuˬ yehˬ k'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ pa awˬ e geh lo ceh tiˉ teˇ co-e ngaˬ hui chehˇ suh tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh awˬ kanˉ cawˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ puiˉ ve law k'o kaꞈ, awˬ pa awˬ e htaꞈ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh caˍ piˇ taw piˇ cawˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ.